Gentis, N ka sa ta da bo noiti, N ka sa da bon dia, N ka sa da bo tardi pamodi kel-li é un dizastri pa Kabu Verdi, ok? Nhos odja li, ken ki konxe kel ómi li, nhos odja li, Emanuel Barbosa, visi-prizidenti di Asenbleia Nasional. Kel é só na kabésa di un louku, kel é só na un país di doidu ki kel-li ta kontise. Emanuel Barbosa, visi-prizidenti di Asenbleia Nasional. Ulisses Correia Silva, Governu di Kabu Verdi, diputadus na Parlamentu, nhos ta mostra kualidadi di diputadu ki Kabu Verdi ten na nhos. Anho nhos sta di parabens. Nhos sta di parabens. Gente, nhos kompartilha es live. Nhos kompartilha es live porque hoje é pa Kabu Verdi sta di lutu. Hoje é maior tristeza di Kabu Verdianu. Assembleia ki é un órgon di kes másimu di Kabu Verdi, ki é puder legislativu, porque nu ten 3 puder, nu ten executivo ou administrativo ki é di governo, nu ten legislativo ki é assembleia e nu ten justisa ki é tribunal. Manuel Barbosa, Emanuel Barbosa, presidente di assembleia, nho sa trosa ku algen propi. Un gajo ki ta sta na Facebook só na liviandadi ku disparati ki diskuti. Mo ele, gents, ma Ulisses ka tene kabesa na lugar. Es governo di MPD li, governo di MPD li dja entra na un krizi e diputadus di assembleia nhos mostra kualidadi di algen ki nhos é. Gents, agora N ta mostra nhos. Nhos para li, tudu algen tag nomi di algen, nhos kompartilha. Gents, live di voz di povu, live di voz di povu, nhos obi li. Nhos para li, N ben na, N ben na, N ben na live. Gents, gents, nhos kompartilha live, nhos kompartilha pa más algen, porque Kabu Verdi oji dja mostra ki Kabu Verdi nu tene pulítikus duenti, nu tene líder duenti, nu ka tene algen bon di kabesas na Kabu Verdi. Nhos risponde-m li antis. Kaba N ta mostra nhos kenha é Emanuel Barbosa, ok? N ta mostra nhos kenha ke é Emanuel Barbosa. Gente, aí eu só ta trosa ku Kabu Verdi propi. É sin ki Kabu Verdi dja bira. Kabu Verdi dja bira Joana. Tudu algen gosi ta, ta nomiadu. Emanuel Barbosa, visi-prizidenti di Asenbleia Nasional, inda diputadus ta vota na, na Emanuel Barbosa komu visi, visi-prizidenti. Austelino, kel-la ki é bu visi-prizidenti? Na nha jenti. Ami si N abri boka, parlamentu ta rabenta. Austelino, bo la di Somada, bu sabe kuzê ki kontise na Somada ku bo, ka? Ten stória, ten monti kuza, ma N ka sa ben entra na bo, pamodi ka vale a pena N ben entra pa ben poi kau más kabesa baxu. Nu ta fika so na Emanuel Barbosa, ok? Stória é txeu, nhos sabe, ka? Nton, djentis, nhos konpartilha. Nhos konpartilha live o máximo possível. Nhos konpartilha pamodi Cabo Verde hoje sta di luto. Cabo Verde sta di luto. Emanuel Barbosa, Emanuel Barbosa e Emanuel Barbosa, vice-presidente da Assembleia. Nha gente, Ami N ka sabe na ki mundu ki sta vivedu na Kabu Verdi. Txeu manhis, ami N ka ten gana ba Kabu Verdi. Ami kel Kabu Verdi la. Nha jenti, Emanuel Barbosa, visi-prizidenti di Asenbleia, mo, mo é sin ki Asenbleia di Kabu Verdi? Ma dja nhos ba ta konpartilha, poi inda inda N ka kumesa la fla. Ami ti inda N sta, N sta spantadu ku kapasidadi di. di Emanuel Barbosa anhos a bom é midjor es povo a bom Vicente di ki Emanuel Barbosa go Emanuel Barbosa nha gente. Gente, ki digo xuxadera propi. Anhos é Cabo Verde. Mas se Zé Maria Neves ka ten serventia, Zé Maria Neves, kel é algen ki ta substitui kazu bu ka sai presidenti di Assembleia ka sta. E Manuel Barbosa ki é presidenti di Cabo Verde. Ka? Pamodi si presidenti ka sta, si presidenti ka sta, ki ta ser presidenti di Cabo Verde é presidenti di Assembleia, mas si presidenti di Assembleia ka sta também, é vice-presidenti di Assembleia ki ta ser presidenti di República. E Manuel Barbosa é presidenti di República. Na essa na xuxadera. Gente, que digo, que digo, ami di keli nunka N odja na nos vida. Ami Cabo Verde assim, keli é pa txoma tudo mundo. Keli é pa txoma tudo mundo, ma ami di keli nunka N odja na nos vida. Gente, sem começa live, nhos para ali, N poi nha, nha cash app pamodi N ten ki ta poi sempre nha página, pamodi é um página ki ta vive di apoiu, ki ta vive di apoiu di tudu algen, komu ami é ka di stadu, ami é ka diputadu, ami é ka parlamentu, N ka sta na orsamentu, nton N ta pidi apoiu li si li djentis. Nhos da nhos kontributu pa es pájina, bo kel-li é sugundu live ki N sa ta faze, N faze di kel kriansa ki i dja-s fla nomi, dja-s poi fotu ki i maneja di pregu ki é Bruno Landim ki deta ku mininu di 14 anu, ki é un rapazinhu na Várzea, ki fladu es sta na liberdadi, sai na jornal, es sta na liberdadi, es pô-l en liberdadi porque ka foi pagadu en fragante delitu, e dispôs tanbê fladu Bruno Landim, ki é manager di pregu, dja sai fora di Kabu Verdi, dja sta na Purtugal. Ma ten algen ki fla tanbe sta na na kadia sivil ta spera. Kadia sivil ker dizer São Martinho. Mas notisia nu ta ben saber mas pa frenti pa nu ka ben fika fokadu nel. Kabu Verdi Kabu Verdi sta ta pasa maior mumentu di se vida. Un mumentu di tristeza, un mumentu di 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 dizorden na undi ki Manuel di tudu prublema ki Kabu Verdi sta ta pasa, Ulisses Correia Silva, di tudu prublema ki Kabu Verdi sta ta pasa, pa nhos skodje Emanuel, pa governu nomia Emanuel pa visi-prizidenti di Asenbleia Nasional. É sin ki un país ta konpo. Ulisses Correia Silva, bu sa ta ser iresponsável y diputadus tudu vota. Agora nen é notísia, nen é notísia, nen é notísia. Ok, gente, não é notísia. Primeru, nu odja notísia, kuzê ki sai, ok? Nu odja notísia, nhos obi. Notísia ki sai. Nhos para li, nhos obi. Notísia ki sai. O deputado Emanuel Barbosa foi eleito o vice o vice-primeiro eh, presidente da Assembleia Nacional em votação realizada nesta sexta-feira. Barbosa foi eleito com 43 votos a favor, 24 eh, contra e nenhuma abstenção. Com a eleição à mesa da Assembleia Nacional passa a ser composta por Austelino Correia como presidente, Emanuel Barbosa como primeiro vice-presidente, Eva Orte como segunda vice-presidente e os secretários Georgina Gimier, Julião Varela e Anilda Tavares. Gents, Emanuel Barbosa, Emanuel Barbosa ki é kel ómi li, visi, ómi nau, kel rapasinhu li, el é rapasinhu. Agora nu odja, nu odja un pikenu fotu del, kabesa ratxadu, Ainda kel-li, no rescaldo nhos das obi, para, eleições para, autárquicas para, Boa noite. A Assembleia para. que aconteceram há exatamente uma semana, Elisa Pinheiro foi a única mulher Nhos eleita para nas li. eleições de 2024, a candidata Nhos do para li. PSDB para a Câmara Municipal do Porto Novo, Santo Antão, conseguiu. Nhos obi li gentis, nhos para li N ben poi nhos kenha ke Emanuel Barbosa. Emanuel Barbosa é un boxeru ki na Asenbleia Nasional un diputadu di PAICV ratxa-l kabesa dentru di asenbleia, el lebadu ospital, el ba dadu ka se kantu pontu na kabesa. Emanuel Barbosa também e teve envolvido porque se mudjer tive um problema de txon la na São Martinho ki manda thugs é ka Emanuel Barbosa ki manda nhos obi sa N tene vídeo guardado. Ki mandadu thugs pa ba ronba paredi di koitadu pa pa-s toma txon di algen, pa-s faze kaza na txon di algen. Kel-li ki é diputadu ki nu tene. I Manuel Barbosa é un diputadu ki briga pa Amilcar Cabral rinkadu di paredu di Kabu Verdi na aeroportu na instituison di Stadu. Kel-li ki é Manuel Barbosa. Manuel Barbosa é un levianu ki ta sta na Facebook ta diskuti, ta briga ku tudu algen ki un monti di algen ka ta pode atura-l, pur is ki é ratxadu kabésa na asenbleia. I Manuel Barbosa é un gaju ki ka ten kabésa pa pensa, é un gaju imaturu, purki dja nu kustuma troka mensajen Manuel Barbosa, kel é maior vergonha ki Kabu Verdi sa pasa en todos os tempu. Agora es ta ba pol visi prizidenti di Asenbleia Nasional. Agora nu odja es notisia li pa nu pode intende midjor. Kel-li Era o pode. presidente Nhos cessante obi. do MPD há oito anos no Nhos poder obi. e ainda o Para. candidato da UCID. Xa N tra Elisa obi. Pinheiro diz que. Nhos obi li, gente. Nhos obi li. Es sa ta tenta manipula. Es sa ta tenta manipula live ku kuza. Ma xa N mostra nhos. Nhos odja li. Kel-li ki é Emanuel Barbosa. Kel-li ki é Emanuel Barbosa. Agó nhos ben odja-l ali. Para li. Nhos odja li. Nhos para, nhos ta odja. Para primeru. N tra-l ali. I kel-li ki é notísia del. Nhos obi. Boa noite. A Assembleia Nacional foi hoje palco de agressão envolvendo parlamentares. Os deputados Emanuel Barbosa, do MPD, e Moisés Borges, do PAICV, envolveram-se numa briga com contornos delicados. Os serviços da Assembleia chamaram mesmo a ambulância e a Polícia Nacional. Esse li ki kel tal demokrasia ki no ten na Cabo Verde nesse momento. Nhos obi li. Emanuel Barbosa. Un visi, primeiro visi presidente da Assembleia Nacional votado hoje pa 43 diputados tudo di PA, di MPD e 24 di PAICV e o CID kontra kel 24 kontra 43 di MPD pa Emanuel Barbosa ser visi, primeiro visi presidente da Assembleia. Mas axu ki antis di es levaba en konta di Emanuel Barbosa komu primeru visi-prizidenti di Asenbleia Nasional, es devia boiaba storial di Emanuel Barbosa dentu di Asenbleia. Agora, modi ki abo bu ta nomia un primeru visi-prizidenti dentu di Asenbleia ki tradu di Asenbleia na anbulansia pamodi e briga mos ratxa-l kabesa dentru di asenbleia, propriedadi di asenbleia. Nhos risponde-m kel-li na ki mundu? Gente, nhos risponde-m kel-li na ki mundu? Agora ki N fla-u visi, primeru visi-prizidenti, el e sta baxu di Austelino. Austelino é prizidenti di asenbleia. Tanbe é kel-la ki é asenbleia ki nu tene. É kela ki é, kela ki é realidade. Austelino vice presidente da Assembleia que ta fladu vamos arrebentar com este país, é um monte de loucura, que assim? E cabo-verdianos, e cabo-verdianas, Cabo Verde dja txiga na ponto mais baixo que tem, porque a hora que é bo é um primeiro vice-presidente da Assembleia, a bo bu sta a distância de presidente da República de um alguém ki é prizidenti di Asenbleia Austelinu. Si José Maria Neves viaja pa pa un país ki é ka pode rigresa, ou kontise sta duenti, ou kalker koiza kontise kel, ki é gravi, Austelinu ki ta toma puzison di prizidenti di Kabu Verdi, purki é prizidenti di Asenbleia Nasional. I si Austelinu, nu kazu, panha un duensa, panha un prublema gravi ki ta ba substitui Austelino komu Prizidenti da Repúblika é Emanuel Barbosa, nha jenti. Emanuel Barbosa. Nha jenti. Nha jenti, Emanuel Barbosa. A, a mi N sa, N sa triste di N odja un país. Un país, ami di keli nunka N odjaba na nos vida. Nunka nu odjaba un gaju sen preparason, un gaju sen spriensia, un gaju sen konhisimentu, un pó mandadu di mpd, un gaju ki dadu na obidu dentru di asenbleia ki ratxadu kabesa, ba ospital na anbulansia, txomadu pulisia. Lebadu dadu pontu na kabesa. Nhos odja kenha el é li. Nhos odja. Nhos odja. Em nenhum Nhos momento odja-l. em todo o Para. processo sentiu-se em desvantagem por ser mulher e acredita que foi eleita Democracia que não por tem na causa Cabo das Verde. suas capacidades. Não, para. El sa ta blokia. Kuzê ki el sa ta faze? El sa ta tenta ka dexa nha live papia. El sa ta tenta munta som. Democracia que não Para tem na li. Cabo Verde. Nesse Para. momento. Não, mi é ka kel-li ki N krê, mi é ka kel-li ki N krê. Pa nhos pode konxe kenha ki é Emanuel Barbosa. Nhos ben odja kenha ki é Emanuel Barbosa. Nhos ben odja kenha ki é Emanuel Barbosa. Exemplo ta doente vice-presidente. Kel-li ki é Emanuel Barbosa, kabésa ratxadu. Kel-li ki é visi-prizidenti di Asenbleia. Nhos odja-l li. Sen substituir, kalma, kalma li. Kazu Austelino substituir José Maria Neves, Emanuel fika presidenti di Asenbleia, ma si Austelino, nhos oi li, si Austelino, si Austelino duense, kel-li ki é nos presidenti, presidenti di Kabu Verdi. Kel-li ki ta ser presidenti Gente, e José se rosto la Gente, cabeça rachado Gente, gente Gente, gente, gente. Nhos é futuro presidente de Cabo Verde. Futuro, futuro presidente de Cabo Verde, cabeça rachada. Gente, já estou na olha. Futuro presidente de Cabo Verde, cabeça rachada. É, é, deixa conta mentira, MPD tem 38 deputados. Ele, de 38 deputados, 34, 34 vota a favor, 44. Nhos olha, 44 vota ele. Nhos olha, a boca soube notícia, mas Xantona pôr de princípio. Não ouve de princípio, pá, é que aquele. Não ouve, não, não, não pá. Nhos ouve kel notícia de primeiro, nhos ouve. Kel notícia de, nhos ouve. Ok, nhos ouve. Ouve, nhos ouve, gente. Nhos ouve li. Nhos ouve. O vice, o vice-primeiro eh, presidente da Assembleia Nacional em votação realizada nesta sexta-feira. Barbosa foi eleito com 43 votos a favor, 24 eh, contra e nenhuma abstenção. Com a eleição à mesa da Assembleia Nacional. Ele 24 contra contra 43 na Assembleia. Nha gente, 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 ami kel-li N ka sa ta, N ka sa ta konsigi intende. Bo é abuzadu, Alex. É. Gente, ali la li, é. Gente, ali notícia ali. Ali, ali Manuel, agora não é, não é nosso presidente, ok, não é nosso presidente, pronto. Kel-li ki é nos presidente, nhos el, kabesa ratxadu. Kel-li ki é presidente, visi, primeiro vice-presidente da Assembleia Nacional. Futuro, ele, é, ele é terceiro presidente de Cabo Verde. É, primeiro é Zé Maria Neves, segundo é o Estelino, caso se se José Maria Neves da bala ou morre, acontece um coisa, Austelino ta toma, se Austelino que aguenta, kel homi li que é futuro primeiro presidente de Cabo Verde. Nhos oi se rosto cabeça rachado. Agora não é um papel, um cozinha ali, se digo, não é papel, um cozinha ali, se A mim nunca sabe o que é que se passa com políticos de Cabo Verde. Com todo mundo que tem. Ku tudu kabesas ki ten dentru di Kabu Verdi, dentru di MPD, pa algen di MPD dexa es situason li kontese? Gentis, nhos risponde-m kel-li pa N intende. Pa MPD ka ten ningen midjór di ki kel di kel gaju li, kabésa ratxadu. Nhos odja li, kel-li ki é Emanuel Barbosa, é el ki sta disidi. Kel-li ki é visi primeru visi prizidenti di asenbleia. Un gaju ki na parlamentu el ta faze sô perturbason. Un gaju ki ta insulta diputadus dentu di parlamentu. Un gaju ki dja involve na géra dentru di parlamentu, dentru di Asenbleia Nasional. Asenbleia, kel kel spasu di asenbleia, e dadu pankada na kabesa ki leba xis pontu, ki txomadu tax, txomadu tax nau, anbulansia pa leba-l pa ba dadu pontu la ospital pamodi sangi ta baza, kabesa ratxadu. É kel-li ki Ulisses Correia Silva ta propõe pa primeru visi primeru visi prizidenti di Asenbleia Nasional. É kel-li. Nha nha gente. A, a, a Sandro Spin, ali li, a Sandro. Ka bu insulta não, Sandro Spinola. Ka bu insulta não, mos. Abo N sa mostrau li odja. Si bu ka sa ta kre odja, N ta torna mostrau. Xa mostrau notísia pa bu odja. Abo é ka mi não, mos. Gentis, nhos odja li. Nhos odja pamó é ka mi. Gentis, nhos odja, é ka mi não. É ka mi, Sandro. Sandro, ka bu ben insulta ku mi não. Ka bu ben briga ku mi não. Odja, obi es notísia li, obi es notísia. Nhos obi es notísia li, nhos obi tudu es notísia li. Ka nhos dimira, O deputado Emanuel Barbosa foi eleito o vice o vice-primeiro presidente da Assembleia Nacional em votação realizada nesta sexta-feira. Barbosa foi eleito com 43 votos a favor, 24 contra e nenhuma abstenção. Com a eleição à mesa da Assembleia Nacional passa a ser composta por Austelino Correia como presidente, Emanuel Barbosa como primeiro vice-presidente, Eva Orte como segunda vice-presidente e os secretários Georgina Gimier, Julião Varela e Anilda Tavares. Gentis, gentis, nhos obi li. Nhos obi li. Agora, algen sa ben koba-m. Algen ta txoma-m di buru, ami N sa mostra-u. Gentis, gentis, nhos obi li. Gentis, nhos obi li. Anho nhos sta na brinkadera ku algen ki asin el e ganha pa MPD e kel otu Sandro Spinola. Abo bu teni, abo bu sa ta pensa na MPD, abo ka sa pensa na Kabu Verdi. Nhos obi un koiza li, gentis. Gentis, nhos obi un koiza li. Algen sa ta pensa na MPD, algen ka sa ta pensa na Kabu Verdi. Ago, Emanuel Barbosa, visi-prizidenti di Asenbleia di Kabu Verdi, nhos obi li, visi-prizidenti di Asenbleia, nhos obi li, gentis, gentis, nhos, nhos obi li, visi-prizidenti di Asenbleia, Emanuel Barbosa, visi-prizidenti di Asenbleia, Gente, só pode ser um xuxadera, que assim? Emanuel Barbosa, vice-presidente da Assembleia, na onde que vice que presi, presidente da Assembleia ta substitui José Maria Neves, que é presidente da República. E se José Maria Neves, por exemplo, quando morre ou acontece um acidente, ou José Maria Neves viaja, que acabou de sair, se também Ostelino morre ou acontece uma coisa grave, Emanuel Barbosa ki é prizidenti di Kabu Verdi, kel é na ki mundu ki nu sta? Nhos fla-m li kel é na ki mundu ki nu sta? Nhos risponde-m li. Nhos risponde-m li. Gentis, nhos risponde-m li. Gentis, nhos risponde-m kel kiston li, pamodi di kel-li, di kel-li é falta di rispeitu pa povu di Kabu Verdi. Kel-la é falta di respeitu pa Repúblika di Kabu Verdi. Pedro Pires, kel-la ki é país ki nhos entrega, kel-la, abo é ki, abo kes luta ki nhos ba luta na matu, ki Cabral more, pa Emanuel Barbosa ben ser un visi, é visi presidenti da Repúblika di Kabu Verdi, pamodi el é visi di visi presidenti da Repúblika di Kabu Verdi. Nha gentis, nha gentis, abo kel-li, di kel-li nunka kabuverdianu pensaba pamodi ta kontiseba. Di kel-li nunka nu odjaba ki ta kontiseba, ki nu ta tinha, ki nu ta tinha un visi-prizidenti, el é visi, visi, el é se, el é visi, visi-prizidenti da Repúblika di Kabu Verdi, Emanuel Barbosa. Un gaju ki briga dentru di asenbleia. Un gaju ki se mudjer staba envolvedu na txon na São Martinho, na konstruson. Xa N ka ben panha kel géra di São Martinho di konstruson ki sta na YouTube. Sta tudu gravadu. Ki Emanuel Barbosa se mudjer staba envolvidu na undi ki parse thug ki ba rabenta txon, ki ba rabida rabenta paredi pa konke toma txon di algen pa faze konstruson di kaza. E Manuel Barbosa na undi ki ta sta na Facebook ku gera ku tudu algen. Ah? Gentis, kel é koiza absurdu. Kabu Verdi na ki mundu ki sta ki bu ta poi un visi-visi presidenti Emanuel Barbosa? Pamodi el é primeru visi-presidenti di Asenbleia, presidenti di Asenbleia ta substitui presidenti di Repúblika. Ora ki Austelino ba ser presidenti i substitui presidenti di Repúblika, Zé Maria Neves, i Emanuel Barbosa ta ba ser presidenti di Asenbleia. Emanuel Barbosa ten kondisons di ser presidenti di Asenbleia. Agora nu papia. Un gaju ki ta briga dentu di parlamentu, un gaju ki ta insulta algen dentu di parlamentu, un gaju ki briga, ki briga, ki dadu pankada dentu di Asenbleia, un gaju ki ba ospital ku pankada di otu diputadu. Agora, el e ka ten tenpe, e ka ten konportamentu di ser un nen diputadu, konta más prizidenti di Asenbleia. Agora ki el e ser prizidenti di Asenbleia, el ta substitui si Austelino móre ô kontise un kuza ku Austelino, aí el ta ser prizidenti di Repúblika di Kabu Verdi. I dispôs, Emanuel Barbosa, el é anti-Cabral. El sai ku un kanpanha ta pâpia ki Kabu Verdi deveria tiraba Stadu di Kabu Verdi ô Guvérnu, kes entidadis responsável devia retirada tudu fotu di Amílcar Cabral di paredi pamodi Cabral é ka ningen pa Kabu Verdi. Kel-li ki é prizidenti di Asenbleia? Nha jenti, nha jenti, ami di kel-li nunka N sabia ki nível ki Kabu Verdi ta txigaba. Kel-li é ka normal. Agora, pur isu ki N ta fla nhos, N sa tirmina vídiu ku kel-li, pô ami, ami é kabralista. Kabral, nhos odja pa tras, ami é Kabral. Nhos odja, ami é Kabral. El é fla pa kel ómi li trinkadu di paredi. El é fla pa tra-l di tudu instituison. El é un ómi kóntra stória di Kabu Verdi, kóntra konbatenti, kóntra nos erói. El é visi visi prizidenti di Kabu Verdi. Pamodi José Maria Neves é prizidenti, Austelino é visi prizidenti, purki é prizidenti di Asenbleia, el é primeru visi prizidenti di Asenbleia. Nton, na kazu si José Maria Neves ô Austelino sta na un na un barku ô na un avion ô na un karu kontise un asidenti ki N ka ta pa kontise na undi ki si tudu nos móre i nu ten prizidenti di Repúblika Emanuel Barbosa. Agora nhos imajina un situason ki Ulisses Correia, Ulisses Correia ka sta bon di kabesa. MPD é un partidu ki sta maluku mesmu. Nau, é ka so el ki sta maluku, MPD é un partidu maluku. Xa-m splika nhos un kuza mutu inpurtanti li, gentis, muitísimu inpurtanti, muitísimu inpurtanti kuzê ki N sa ta papia ku nhos li. I situason di Kabu Verdi é ka normal. Situason di Kabu Verdi Ka deve sa kontese kela. Ulisses Correia Silva dja poi Cabo Verde num situason ki nunka nu odja na nos vida. Por isso ki N sa termina live ku keli. Francisco Carvalho é uniku homen. ki pode resgata Kabu Verdi. N ta konvida tudu militantis di paicv pa nhos vota na Francisco Carvalho. Pa kenha ki sa konkore ku Francisco Carvalho pa lideransa di paicv, ki é visi-prizidenti di paicv, pa nu ganha-l ku 98 ou 99 por sentu di militanti, pa nunka más pa el ka konkore ku Francisco Carvalho, purki e ka ten kondisons di konpiti ku Francisco Carvalho pur kauza povu di Kabu Verdi kre Francisco y maioria di militantis Ilha di Santiagu, Ilha di Brava y diputadus di Fogu dja kumesa papia ki sa ta apoia Francisco y Son Vicente, Son Nicolau, Boa Vista y Sal, Mai, tudu ilha sta ku Francisco Carvalho y Kumison Ileitural di PAICV ô kes delegadus di PAICV Tudu é Francisco. Nton, kuzê ki N ta fla nhos pa nu ganha sô na. Má kel-li é un orgulhu pa Francisco ganha ileison ileison prizidensial 90 pur sentu di votu. Agora, Emanuel Barbosa, ki sta ki é nomiadu oji visi Presidente di Asenbleia Nasional, un gaju ki e briga dentru di Parlamentu, un, dentru di Parlamentu, un gaju ki e kebradu kabesa dentru di Asenbleia, na teritóriu di Asenbleia, na parki di Asenbleia, na undi ki bu, óra ki bu sai di Parlamentu, bu ta diskansa, ta dadu kel break pa torna entra, e ratxadu kabesa la, ki e ba para ospital, ki e lebadu na anbulánsia. El gósi li, oji, oji e foi, e foi ilejedu komu primeru visi-prizidenti di Asenbleia pa 43 diputadu ki vota na el, na undi ki 24 i diputadu vota kóntra. Nhos odja un situason di Kabu Verdi mó ki sta. Nhos odja un situason. Gentis, ami, si bu faze konta, ami N ka ntende kel konta la. N ta poi kel notisia ki tilivizon da. 43, nhos para di gentis, 43 mais 24, 7, 7 e 6, 67, 67 diputadu ki vota. Ka tive ninhun abstenson. Sa ta falta más diputadu, pamodi 72 diputadu. Nhos obi notísia, mi kel-li N ka ntende. Nhos obi mo ki Kabu Verdi sta kabésa baxu. Pamodi mi kel-li N ka persebe ti inda. Nhos odja. Nhos obi es notísia li, gentis. Nhos obi es notísia li. Nhos obi. O deputado Emanuel Barbosa foi eleito o vice o vice-primeiro eh, presidente da Assembleia Nacional em votação realizada nesta sexta-feira. Barbosa foi eleito com 43 votos a favor, 24 eh, contra e nenhuma abstenção com a eleição à mesa da Agora nhos responde-m kel-li pamodi N krê ntende kel-li. Kabu Verdi ten 72 diputadu na Asenbleia. Votadu 43 a favor, 24 kontra, 24 mas 43 ta da 67. 67 sa ta falta 68, 69, 70, 71, 72. Sa ta falta 5 diputadu, ki é kel da Mérika ki ka sta. Ô kel di Europa ki ka sta, ô di Áfrika ki ka sta. Sa ta falta diputadu na Asenbleia. Kabuverdianus, pulítikus di Kabu Verdi ka tene rispeitu pa Kabu Verdi. Pur isu ki N ta torna ripiti nhos un kuza li, ki Francisco Carvalho é úniku ómi ki ta poi órdi na sistema di Kabu Verdi. Francisco Carvalho, primeiro ministro di Cabo Verde, ma pa nu ganha maioria kualifikada, ki nu ta ten dos tersu di diputadu dentru di parlamentu. Kel-li ki é maior luta ki nu sa ta ben luta futuramenti. Purki já Francisco ta toma PAICV, nu ta kumesa un kanpanha pa kualifikada, ka pa nu ganha absolutu, kualifikada, na undi ki Francisco ten tudu puder di disidi pa ben di povu di Kabu Verdi. I kes diputadu frakotis ki sta la, un ago un visi, primeru visi prizidenti di Asenbleia, Emanuel Barbosa, ael é terseru algen baxu, el é sugundu algen baxu di Prizidenti di Repúblika. Kel-li ki é país ki nu tene. Emanuel Barbosa é sugundu algen baxu di di, di José Maria Neves. Nu ten José Maria Neves, kel primeru baxu José Maria Neves, Austelino, kel otu baxu di Austelino, Emanuel Barbosa. É sin ki ta konstruídu Kabu Verdi. Si nhos fla-m ki pulítikus di Kabu Verdi, diputadus di Kabu Verdi tene kabésa na lugar, é sô Francisco ki é dotor pa ba konpo kabésa di kes pulítikus ki sta na Kabu Verdi la. Francisco Carvalho, komu primeru-ministru, kel-la é inposível kontise. Jenti, nu meste un, un primeru-ministru, un primeru-ministru ki ten power. Un primeru-ministru ki ta sta djuntu ku povu, ki óra ki el pâpia ten ki kunpridu. Pamodi ku Francisco Carvalho, si bu, si bu nomiadu ministru ki bu sa ta faze porkaria, e ka ta, Francisco ka ta perdoa, el ten ki kóre ku bo. Anos nu meste un pulítiku ki ta kebra kel siklu visiozu di pulítikus ki ta vive a kusta di korupson i malandrisi na guvernu di Kabu Verdi. I tanben un koza ku Francisco Carvalho, si pulítiku roba se ten ki ba kadia. Francisco é un di kes ki ta ben muda lei dentru di Kabu Verdi. Pamodi Francisco fla un koza, imigranti ten ki vota na autarkia, pamodi si imigranti ten prédiu, si imigranti ten karu, si imigranti ten ristoranti, loja, ten investimentu na se na Fogu, kel ki é di Fogu, di Son Filipi, kel ki é di Musteru, kel ki é di Santa Katarina, kel ki é di Mai, kel ki é di Bovista, kel ki é di Sal, kel ki é di Santa Katarina, di Santiagu, di Tarrafal, Santa Krus, Kalheta, Son Miguel, Pikus, Son Dumingu, Sidadi Velha, di Praia, tudu imigranti di Son Visenti, tudu ta vota, ta vota, nhos obi li, ta vota. N sta en plenu live, N sta en plenu live, N sta na live, N sta na live. Senta, dja, ok. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise, gentis? Kuzê ki ta kontise? Nton, Francisco Carvalho ta distrui moku, mo ki Manuel Barbosa ta votadu. I ten un koiza ki é inpurtanti, i ora ki imigranti ta vota na autarkia, kel é un di kes sonhu di Francisco. Tanbe ten mas un otu koizas. Francisco fla bilheti di viajen entri ilhas ten ki ser baratu pa tudu algen ten asesu a viajen entri ilha. Abo bu ka pode nase dentru di dentru di San Nicolau, kria dentru di San Nicolau, more dentru di San Nicolau pamodi bu ka ten kondisons di sai di San Nicolau, pamodi bu ka ten barku, bu ka ten avion i bilheti é karu. Nton, kel-li é un di kes ki Francisco sta ba difende. I dipôs tanbê, Francisco sta ta ba muda tudu kel modernias di pulítikus di Kabu Verdi. I Manuel Barbosa, komu visi-prizidenti di Asenbleia Nasional, é inposível Francisco panha un doidu di PAICV pa la poi visi-prizidenti. Bon, Francisco é inposível kel-li kontise. I Francisco ta ba kaba ku tudu kes porkarias ki sa ta kontise la. Agora, pa live ka fika longu, pa ken ki ka odjaba keli, N ta torna ripiti pa nhos, nhos odja. Pa ken ki ka odjaba, ok? Pa ken ki ka odjaba, pa pode odja es notisia li, pamodi keli é un, keli é un krimi, keli é asaltu a Kabu Verdi, ki MPD sa nel. Nhos odja. Nhos odja. O deputado Emanuel Barbosa foi eleito o vice o vice-primeiro presidente da Assembleia Nacional em votação realizada nesta sexta-feira. Barbosa foi eleito com 43 votos a favor, 24 contra e nenhuma abstenção. Com a eleição à mesa da Assembleia Nacional passa a ser composta por Austelino Correia como presidente, Emanuel Barbosa como primeiro vice-presidente, Eva Orte como segunda vice-presidente e os secretários Georgina Gimié, Julião Varela e Anilda Tavares. Gentis, nhos konxe Manuel Barbosa. Assembleia Nacional foi hoje palco de Nhos agressão obi. envolvendo parlamentares. Os deputados Emanuel Barbosa do MPD e Moisés Borges do PAICV envolveram-se numa briga com contornos delicados. Os serviços da E Assembleia é meu chamaram convidado mesmo a neste ambulância Jornal da e a Noite, Polícia o Nacional. antigo Presidente da República, Jorge Carlos Fonseca, o Explica Presidente aquele tal de E o senhor é um dos protagonistas deste momento. E eu Gente, democracia que não tem na Cabo Verde. também eh, fosse, um, digamos Esse assim, uma escolhe viagem pela o história. mesmo os deputados. Qual foi o momento em que vocês que estavam na oposição Nhos obi. Nhos obi. Kel-li ki é Emanuel, Emanuel Barbosa, kabésa ratxadu. Os representantes do povo fazer que é para escolher Não, para. Emanuel Barbosa como vice Kel-li ki é Emanuel Barbosa. Kel-li ki é Emanuel Barbosa, kabésa ratxadu. Gentis, kel-li ki é Emanuel Barbosa, kabésa ratxadu. E briga dentu di asenbleia, mos di PICV ratxa-l kabésa. Ok? PICV ratxa-l kabésa. Gentis, nau, li ka ten son. Son é otu kuza. Melanie, son, ami N sa poi fotu. N sa poi fotu. Nhos odja. Kel-li ki é terseru, sugundu algen baxu Prizidenti di Repúblika di Kabu Verdi. Nhos odja-l más ben dentu di rostu. Só pode ser xuxadera, né? É só pode ser xuxadera, ka sin? Gentis, kel-li é trosa ku tudu kabuverdianu. Ago N ta para pa li. N ta agradese nhos tudu ki sisti es live. N ten nha Cash App Alex Évora DE Évora ki sta li di baxu. Bo ki nunka da un kontributu nes pájina, bu un dóla, dos dóla, tres dóla, purki é un trabadju ki N sa ta faze. Ami ningen ka ta paga-m. N ta sta tudu dia li. Oji é sugundu live ki N sa ta faze. Pur isu ki N kre fla nhos un koza. I es trabadju li ki N sa ta faze é pripara Francisco Carvalho pa primeru-ministru di Kabu Verdi ku maioria kualifikada. Francisco Carvalho ku maioria kualifikada. Kel-li k'é luta ki nu tene pa nu poi Francisco Carvalho primeru-ministru maioria kualifikada. Agora, pa Francisco txiga kel maioria kualifikada, e ten ki ser prizidenti di PAICV pa nu pode bu ten Zel, Zel, ah, Joaquim e Tavares e, e Correia, nu ta, nu ta txomau na mensajen, nu ta txomau na mensajen nu ta trata, ok? Pamodi Zel às vezes sta ku problema. Kuzê ki sa ta kontise, nhos tudu ki sta li, militantis di PAICV ten ki da Francisco kel 90 por sentu di votu na Prizidensial di paicv dia 30 di marsu. Dia 30 di marsu tudu militantis di paicv ten ki ba da kel votu na Francisco Carvalho. Si nu ka kre ten doidus dentu di parlamentu ke Emanuel Barbosa kela si nu ka kre pa Emanuel Barbosa ba fika la é ku Francisco Carvalho purki N ka sa ta odja otu algen ta ben kontrola kes dodu di mpd li se ka Francisco Carvalho ki ten ki mara-s pa pô-s na rua pa nu pode ganha maioria kualifikada pa Francisco muda leis na Kabu Verdi. Purki Francisco é kel ómi, un Ibrahim Traoré di Burkina Faso, un prizidenti di Senegal ki sa ta faze grandi trabadju, un revolusionáriu di Cote d'Ivoire, tanben di kel Venâncio Mondlane ki sta na Mosanbiki, di tanben di Gana, prizidenti di Gana ki sa ta faze un grandi trabadju. Nton gosi li é ora di transformason di Kabu Verdi. Kabu Verdi dja ten un líder ki é Francisco Carvalho. Es dodisi di Ulisses Correia Silva la é só Francisco Carvalho ki ta kaba ta kaba-s kel. Ka ten otu. Ka ten nunhun pulítiku na Kabu Verdi ki ta aguenta kes dodu la ki é ka Francisco Carvalho. Pur isu ki nu ta konta ku apoiu di tudu militantis di PAICV pa vota tudu na Francisco Carvalho, na diáspora interu, na Kabu Verdi tanbe interu, pa nu da Francisco prizidenti di PAICV pa nen kumesa go un perkursu di maioria kualifikada peranti guvernason di Kabu Verdi. Viva indipendênsia di Kabu Verdi! Viva nos Francisco, nos líder, nos novu Cabral! Porque é ku Francisco Carvalho ki stória di Kabu Verdi ta entra na kaminhu. Cabral. ten ki subidu pa podu la di riba. Cabral ten ki veneradu. Indipendênsia ten ki valorizadu. Nos bandera ten ki valorizadu. Nos inu nasional ten ki valorizadu. É só ku Francisco Carvalho ka ten visi, ka ten nun visi prizidenti, ka ten nunhun pulítiku atual ka sta preparadu pa dizafiu atual di Kabu Verdi. Purki dizafiu di es un anu li, 2025 a 2026, é Francisco Carvalho preparadu pa ganha maioria kualifikada pa nu ten dos tersu di diputadu dentu di parlamentu ki Francisco ki ta manda nes. Pa Francisco fla sin, no, nu sa ta ben kria kel lei li, e kel-li, e kel-li, e kel-li. Casa para todos, txiga pasa. Imigranti pa vota, txiga pasa. Alfândega pa da un izenson, un anu di izenson, txiga pasa. Pa óra ki Francisco fla sin, tudu kaza ten ki ten água, txiga pasa. Tudu imigranti manda karu a partir di xis anu, di grasa, txiga sai. Pa nu mete Kabu Verdi na rumu du futuru i pa imigranti ki ten kondisons di poi fábrika, Txiga pasa, ka ten pirdi tenpu. Francisco fla. Francisco fla ki ael el sa ta faze trabadju pa nova jerason. E kre pa kel koitadu ten un universidadi na Kabu Verdi, ka ten ki ba Purtugal pa nu ten universidadi di ponta dentu di Kabu Verdi, ki bu mininu ta ba skola si e ka ten dinheru, e ten kapasidadi, e ta pasa na testi, ten finansiamentu pa el di stadu. Ki é kel dinheru ki pulítiku ta ba putaria na stranjeru ku paródia, ku bibida, droga, pamodi bibida é droga, ki pulítikus ta sai ta faze vida boa, Francisco fla el ta da koitadu el pa ba universidadi, pamodi dinheru ta ser reduzidu na na kustu di viajens di kes subsídius ki pulítiku ten un vida milhor. Karu di pulítiku ka pode ser 8 silindru, ten ki bendedu moku, ta podu karu normal. Abo é pulítiku, abo na undi bu ta bai ku karu di 8 silindru ki ta gasta más di 20 kontu pa mês di konbustível? Ma abo, karu di 8 silindru na undi bu sa bai? Si abo bu ta sai di, di karu ta sai di, si bu ta mora na Txada, bu ta ba Txada Parlamentu, Txada Parlamentu, Parlamentu é la mé ka? Bu ka ten nunka aeroportu, aeroportu ô nton bu ta bai pa asenbleia. Asenbleia ô palásiu di guvernu é dentu di praia, kel un padasinhu, bu ka meste karu 8 silindru. Ten ki tradu tudu kes moderninha la. É sô ku Francisco Carvalho. I tanbe Francisco Carvalho fla un koza, Kabu Verdi merese un ospital di ponta. Tudu koitadu ten direitu a ba ospital. Si bu ka ten dinheru, bu ten ki tratadu, bu ten ki ten un dukumentu. pa fla ki abo, bo ki ka ten dinheru, bo bu ten direitu a ser tratadu na ospital. Kel-li ki é Francisco Carvalho. Ma N ka sa ben papia nhos tudu kuza, nau. N sa dexa pa óra ki Francisco da kel visi-prizidenti di PAICV un par di bafatada di vitória, é ka di géra, nau, ma pa da un par di bafatada ku un vitória strondoza pa kes elite di PAICV, purki Francisco sta ta kebra elite. Francisco sta ta kebra elite di PAICV. Abo tudu kes kabesons di PAICV ten ki kebradu moku, pamodi Francisco kre poi koitadu dentru di lideransas di PAICV. Koitadu ten direitu. Algen ki koita, é ka koitadu nau, algen ki studa, ki ten konhisimentu, tudu PICV di tudu para todos. Bu ka pode fika só ku família di kel-li, família di kel otu. Es ta fika só es ki es fla si es ta linpa mô ku moda, e panha kanbra di praia, algen di tudu zona. É si ki Francisco ta fai PICV, un PICV di povu. Nton, nhos pripara, tudu militantis di PICV, bo ki sta na stranjeru, ki nunka bu ser dilegadu di PICV ô prizidenti JPAI, Francisco sta ta ben konstrui PICV ku ku JPAI na tudu país di Kabu di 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 diáspora, ten ki ten JPAI. Nu ka ten JPAI, nhos sabe, Merka ka ten JPAI, ka ten ningen. Si ten é un algen, un algen é ka JPAI. Nton, Francisco sta ben faze un remudulansa dentru di PAICV. Gentis, ki óra ki nu ben pa lejislativa, ami N ta sta na strada ta bai pamodi ami di meu i ti un bes ka, ma N sa ta fala-u di kel ekipa ki sa ta ben pa ben rinka Ulisses di undi ki es sta, é sô Francisco ki ta ben ku un inxada ta rinka-l ku raís ku tudu. El ta ba para nen ka sabe na undi. I logo Francisco ta ben da povu kel liberdadi ki povu merese. Francisco é liberdadi di povu. Francisco é voz di povu. Francisco é sonhu di koitadu. Francisco é futuru. futuru di nova jerason di Kabu Verdi. Nton é pur isu ki N ta fla nhos, es kaminhada nu sta na kaminhu sertu. Ulisses Correia Silva ku bu dodisi ku tudu mas bu pode faze, bu sta na fin, bu ten razon di sta dodu pamodi bu ka tene kabesa. Emanuel Barbosa, visi prizidenti, primeru visi prizidenti di Asenbleia Nasional, kel-li ta mostra keda di mpd Feio. Ma militantes di paicv e diputadu di MP, nhos ka ten kabesa tanbe na lugar? Anhos ka ta konsedja Ulisses? Emanuel Barbosa, un gaju ki ratxadu kabesa dentu di asenbleia, un gaju di baixa kualidadi, di linguajen fatela, un gaju stúpidu. Emanuel Barbosa ki fla Cabral é ka ningen, Cabral ka pode sta na paredi. Nhos panha nhos poi presidenti di visi, primeru visi presidenti di asenbleia. Nhos sa brinka, nhos sa trosa ku nhos kabesa, e ka ku nos nau. Ma nhos sta na reta final, nhos da pa dodu, nhos faze tudu kel ki nhos ten di faze. Pamodi dipôs Francisco óra ki entra, nhos ten ki ben aprizenta tudu kes dinheru ki dadu. Gentis, ami N ka sen papia txeu kuza nau. Óra ki Francisco toma PAICV, nu ta kontinua nos kanpanha. Francisco ten ki skrebe tudu kes kuza ki el sta ta ba faze. Pamodi el é visi, el é primeru, el é prizidenti di PAICV. Óra ki el toma, el ta skrebe moku, manda pa Voz di Povu, N ben lé tudu mudansas ki ta ben ser fetu. Pamodi Francisco é povu, Francisco é Kabu Verdi. Francisco ka sa ta ben púrdua nen algen di PAICV si sta na korupson. Koruptus di PAICV, Francisco fla, e ka ta faze koligason ku koruptu. Francisco fla kela e fazel ku se vereador dentu di Kambra Munisipal. Francisco fla e ka ta faze akordu ku koruptu. Francisco Carvalho é kel algen ki nu ta da konfiansa. Ka ta bebe, ka ta fuma, ka ta txera kokaína, ka ta da pedra, ka ta ba paródia, ka puteru. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi É puterus. Francisco é kel homen ki sa ba poi kabresu na governo di Cabo Verde, kel Cabo Verde do futuro. Keli nda ta konta ku, ku apoio di tudu imigranti, tudu algen na voz di povo. Nu ta ben djunta pa nu pudi toma Cabo Verde na nos mon. Nta para pa li, nta agradesi nhos tudu. Un beju pa nos tudu. E es Emanuel Barbosa é di kadênsia di mpd. Nu tene un asenbleia di doidus y loukus ki ta poi más un doidu pa ba ser primeru visi-prizidenti di Asenbleia Nasional. É uma vergonha. Thank you, thank you, thank you. Kenha ki nunka juda es kanal, ki nunka da suporti, nhos manda-m mensajen na West Union, bo ki sta na Europa, bo ki sta na Merka, manda-m un cash app. Y tanben, Axu ki PAICV ten ki djobe es kanal li pa suporta es kanal li, purki es kanal li sa ta promove PAICV du futuru. Gentis, es kanal li ten ki ser djobedu pa PAICV, purki N sta li tudu dia ta poi kel PAICV du futuru na tilifoni di tudu algen. Na mon di tudu algen. Tudu algen sta ku speransa na kel PAICV du futuru. Nton nhos ten ki djobe nes kanal. Responsavel di PAICV ou undi ki for kes algen ki sta kabesa la ki sta ta konkore prizidenti ou ki for, nhos ten ki suporta es kanal li pamodi é un kanal ki sta ta leva PAICV pa tudu kantu du mundu. Kabuverdianu spadjadu pa tudu kantu du mundu PICV spadjadu pa tudu kantu du mundu É sin ki Voz di Povu sa Skluzividadi a Francisco Carvalho Óra ki Francisco Carvalho toma skluzividadi PICV li ka ten mpd Nha kanal é un kanal di revoluson Nton nu ten ki bai ku Francisco Carvalho pa salva Kabu Verdi Txau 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 Nhos konpartilha Thank you thank you Deus ku nos Txau txau Thank.